Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord. Hallelujah. Naibag nga rabi tayo kakabsat. Hallelujah. Kasi rabi din tayo manan iti Ilocano service. Sila ito nga rabi katawisan da kayo kakabsat nga umay maki pagdengeg kada kami. Uray dagiti agbibuyad iti online sa Facebook. Sapay ko mata makikadwa kay kada kami kakabsat. Hallelujah. Kan uray pa dagiti kakadwa mi ditoy. Hallelujah. Tumakder tayo nga kakabsat. Kantaan tayo da ito. Nga kanta. Sakbay nga kararag tayo. Hallelujah. Hallelujah. Isut kayem tay ni Jesus, linak am natituo. Basul tayo na bantut, ken kwa na intay ngarud, ket ikararagtay kuma, basul tayo aduda. Namnamain nga ited na pagkamamengga. Di tayo mamaktituk, alilaw ken sulisog. Pinatay bayan ni Jesus, ken kwa na intay ngarud. Awan gayem kaskin kwa na, ladingit pukawen na. Di kapoy tayo amuna, ken kwa na intay ala. Ulap itayo ti ada, awit tay nadaksenda. Di manubutay amuna, ken kwa na intay ita. Luuyaw ken kat umapay, di Jesus ti kamangam. Iten nang tuti saranay, kental na diag sarday. Hallelujah. Kararag tayo nga kakabsat. Hallelujah. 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 Oh, bendito kan managparabor unay nga Dios. Apo, umay kami nga si Papa kumbaba dita sangwa naman ng apo tida ito nga rabii. Ammom apo, dagiti bibiyag ti tunggal may sakada kami. Ammom apo, hallelujah. Ammom dagiti aramid mi apo Dios sana apong may lingid ken ka apo Dios. Dawatin mi kadi iti panang dalus mo manen kada kami. Hallelujah. Bay nga itultuloy mi da ito nga aramid mi apo. Apo sukimatem man dagiti biyag mi apo ket no da makitam kad apo nga basol kadagiti puspuso mi kadagiti biyag mi apo Dios dawaten mi kadi iti panang dalus mo pakawanan na kami kadi apo tapnawan na apo tila pa dagitoy nga panangidayaw mikin ka iti daytoy nga rabii. Apo Dios bendisyonam kadi iti tunggal may sakada kami uray pa dagiti agbaybuya kada kami apo.
lukatam ka di Apo tin espirituan Apo nga pamati dagiti nga kakabsat Apo Dios tababaan Apo iti panangidaydayaw miken ka ipariknam Apo ti Espiritu Santo Apo nga makikadwa kada kami Apo Dios. Hallelujah. Hallelujah. Sapay kumatek kanda ka Apo ti panawen dagiti kakabsat mi Apo nga agbibuya Apo. Tanudumteng daytoy Apo nga panangidayaw mi ti aldaw ti Domingo Apo. Hallelujah. Adada ko maapo Dios nga si uuray nga agururay kada kami nga agdaydayaw ken ka ken makangegda ka dagiti sasaom Apo Dios. Isu nga Apo ti daytoy nga rabii Apo bendisyonam kad Apo. Daytoy nga ramid mi Apo Dios ken uray pay dagiti puspuso pi Apo Dios. Hallelujah. Bendisyonam kadi Apo. Pangikargaan dagiti sasaom Apo Dios ket dagiti nga saom Apo aramiden natin nakay panggelpan Apo dagiti nga sasaom ka dagiti biag dagiti anak mo Apo Dios. Uray pay ti Apo ikarkararag mi ti ayatem Apo nga dipen mo Apo Dios dawaten mi iti panangpulot mo tinang naimdagaan Apo nga bibig na Apo Dios ikam Apo ti trouble anointing Apo ti adipen mo nga mangyibkas Apo hallelujah kadagiti sasaom Apo Dios nga kasapulan mila ununay Apo ti daytoy nga alaldaw Apo Dios kas Apo umasidegan Apo ti yaay mo Apo Dios hallelujah. Kas Apo iti ditoy ayan mi Apo Dios sagraraida Apo iti adu Apo nga problema Apo ti ditoy ayan mi Apo hallelujah. So nga Apo indingan da ko maapo ti agdengeg ka dagiti sasaom Apo tapno may sagana Apo dagiti biag da Apo Dios hallelujah hallelujah taawan Apo ti kapaalan mi nga bukbukod Apo nawan ka kadagiti biag mi Apo Dios isu nga Apo ti daytoy nga rabi Apo hallelujah bendisyonam kadi dagiti so amin Apo nga kakadsat nga agdengdengeg kada kami Apo Dios hallelujah agyaman kami Apo ti daytoy nga rabi kasi tultuloy mi Apo ti panangidayaw ken ka daytoy ti dawat ken kararag mi ti napatag-unay nga naga ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Hallelujah. Kantaan tayo nga ron kakabsat iti daytoy nga kanta Apo. Hallelujah. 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 Kayat mo't lumapsot iti basol nabilag ti dara ni Jesus kayat mo't agbalay iti dakes nabilag ti dara ni Jesus at piksat panakabaling ti dara ni Jesus at piksat panakabaling ti dara ni Kristo Jesus kinatangsit kayat mo nga indyan nabilag ti dara ni Jesus ayos kalbaryong inkapaugasan nabilag ti dara ni Jesus at piksat panakabaling ti dara ni Jesus at piksat panakabaling ti dara ni Kristo Jesus kayat mo tinapudaw ka sielo nabileg ti dara ni Jesus ikaten na amin amulit mo nabileg ti dara ni Jesus at piksat panakabaling ti dara ni Jesus at piksat panakabaling ti dara ni Kristo Jesus kayat mo tinapudaw ka sielo nabileg ti dara
natin na amin amulit mo. Nabileg ti dara ni Jesus at dapiksat panakabali ti dara ni Jesus at dapiksat panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Kayat mo ti agserbiken Jesus, idaton mo nga ruta puso, ket agbyag ka kenkwana ti inaldaw, babaen ti bilag ti darana, at dapigsat panakabali ti dara ni Jesus at dapigsat panakabali ti dara ni Kristo Jesus. Paminsan tayo kakabsatan. At dapigsat panakabali ti dara ni Jesus at dapigsat panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Hallelujah, hallelujah. When kakabsat ang dati panakabalin ti dara ni Jesus kadatayo. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Kantaan tayo na ito ni Jesus ti kamang ko. Hallelujah. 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 Jesus, di kamang ko. Nga
alwadan na tapno dyan matinda kasangang amas sepak adaken katibyan I Jesus ijay krus indi na irago ingganat jak magunod Gloria di agibus maminsan pa gikoro kakabsat hallelujah hallelujah ni Jesus ijay krus hindi na tirago ingganat jak magunod Gloria di agibus hallelujah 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 when apo hallelujah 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 kas apo iti kinantami alwadan na kami apo akan kanayon apo Diyos tapong kami nga matinag apo hallelujah alwadam dagiti biyag mi apo Diyos kas apo hallelujah nagpamati kami kin ka apo hallelujah amom dagiti kahinaan ti tunggal maysa kada kami apo hallelujah si sasagana kumati tunggal maysa kada kami tunumay ka apo nga mangala kada kami apo Diyos hallelujah agyaman kami kadagito nga kinankantami apo Diyos tapudulaw na nga ti Espiritu Santo kat adda iti nagtatengan mi apo Diyos hallelujah mamati kami apo Diyos nga dati aramidem manan ti dayti nga rabii kas apo maikasaban apo dagiti sasaom apo tumakderen tay ayatem apo nga dipen mo apo Diyos ano yung taram apo ti adipen mo nga mangi binsa-binsa ka dagiti sasaom apo Diyos ket dagiti nga saom manen apo Diyos isu ti pagbiyakan dagiti karkararwami mapabilag dagiti pamati mi apo Diyos ken kakastamat dagiti agbubuya kada kami ket sapay kumata dagiti sasom apo saan nga masayang aramiden na apo nga aramiden tinakay panggupan dagiti sasaom hangag sublingaw ngaong dagiti saom ken ka nga da aramiden na kadagiti biag mi apo Diyos lakit di apo si papa kumbaba kami nga kankanayon apo ken ka apo ikatama po iti kinatangsit ka dagiti biag mi apo Diyos hallelujah hallelujah sunga apo kasapo pagpadaanan mi na puti umay mo panangala ka na kami isaganam dagiti biag mi kanayon kami nga nakasagana agsipot kami nga kankanayon apo kas kunam ka dagiti sasaom apo hallelujah sunga apo bendisyonam dagiti pamati miken ka apo Diyos tababaan ka dagiti sasaom apo kanayon kami apo agdagder apo ka dagiti sasaom mapabilag nga mapabilag ti pamati mi apo ken ka apo Diyos babanapo ti panagdungag so apo agyaman kami dahil iti dawat ken kararag mi tinapatiguling nga nagan ni Jesus nga po mi amen and amen thank you Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat. Kablawan tayo ti napateg nga nagan niya po tayong Yesu Kristo.
Agyaman tayo kaniya po Diyos, iti daytoy nga rabii. Natipon-tipon ken nagmaymaysa tayo manen itata nga rabii nga agdayaw ken agserbi iti Apo. Ket kablawan kayo amin kakabsat nga agdengdengeg ken nagbuybuya kada kami itata iti Facebook ti Commission for Christ Fellowship kumablao kada kayo. Ket maragragsakan kami launay nga agserbi manen kada kayo itata kada kayo nga agbuybuya ken nagdengdengeg kada kami dita Pilipinas, dita Hong Kong, jay Singapore, jay Canada, notify, jay Australia, praise God. Agyaman kami ta agbuybuya kayo kada kami, praise the Lord. Dagdaga kayem ken kakabsat mi dita Australia. O kablawan mi met di Brother Norman dita Minori, wenno jay Napalyong Jones. Praise God. Agyaman kami ta nakasangpet kamit leten, nakasangpet kamit langinen Brother Norman. Ket may iliw kami ken ka. Praise the Lord. Hallelujah. Han nga dayjay pasarabom to kada kamit ka iliming em dayjay presensyam. Praise God. Hallelujah. Patsik launay nga maragragsakan kan nga adat dita Jones. Kastamet kakaduam ti pamilyam. Praise the Lord. So, iti dayto yan nga rabii kakabsat. Tiyan po namanen nga iyag ko kada kayo dagiti sasao ti Apo. Itata ket agkararag tayo kadi. Apo iti daytoy nga rabii agyaman kami manen ti kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami ti salonat nga inted mo ti sagtunggal maysa kada kami. Agyaman kami Apo ta adda kami iti uneg iti pagdaydayawan itata dagiti puspuso mi ket napnuanda iti rag-o. Gaputa dayta nga rag-o ket naggapuken ka Apo Dios. Ket ti kadami ditoy isu ti panangidaydayaw mi agserbi kami ken ka kadagiti isu amin akasayaatan Apo nga ramidan mi tapnon maparagsak da ka madaydayaw dayta napating nga nagan mo. Bendisyonam dagiti kakabsat nga agdengeg kadagiti saom dawatek kadiken ka Apo nga imulam kadi tinabak na nga saom kadagiti kaunggan dagiti puso da. Ket sapay kadi Apo nga sikat mangipakaawat nga nananay bendisyonam dagjay nga agbuybuya ken nagdengdeng kada kami iti online ti Facebook Apo sapay kadi o Dios nga itaddat dengeg kadagiti saom dawatek kadi met Apo nga pulutam ti adipen mo kanak kadi tinadyosan nga kinasirib siga kadi ti agsao kanyak tapnon no maidanon ko dagiti saom nga naballegi Apo ita ti daytoy nga rabii. Amay gapu tinagan ni Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy. Amen. Ti teksto tayo ita ti daytoy nga rabii ket masarakan ditoy Santiago chapter 4 verse 13 agpatingga iti 17. Santiago kapitulo 4 versikulo 13 agpatingga ti versikulo 17. Ket kastoy dagiti sagudayen dagiti sasao ti Apo. Kunana ditoy verse 13 kakabsat nga ibagana kada tayo ditoy. Ita denggendak da kayong agkuna ita wenento nabigat agbiyahe kaminto iti maysa nga syudad. Agnaed kaminto sa diay iti makatawin. Agnegosyo kaminto ket adunto ti maganansyami. Diyo ammon no anyanto ti panagbiagyo into nabigat. Ngamin mayarig kay iti angep ngagpukaw kalpasan ti apagdarikmat apanagparang na. Kastoy kuma ket diti sa wenyo no ipalubos niya po Dios. Agbiag kaminto ket aramidan minto daytoy wenno dayjay. Ngem natangsit kayo met napasindayag kayo dakes amin iti kastoy apanagpasindayag. Ngarod agbasol ti tao adi mangaramid iti naimbag ammuna a masapul nga aramiden na. Ni Apo Dios bendisyonan na dagitoy nga paset dagiti sasauna nga naibasa ita iti daytoy nga rabii kakabsat. Ti mensahe nga inak pakibinalakadan ilawlawag kada kayo ita iti daytoy nga rabii. May papan iti panagplano iti masakbayan. Panagplano iti masakbayan. Ngem ditoy teksto tayo kakabsat
chapter 4, verse 13 to 17, ibaga na ditoy ti balaag, may nga warning, may papan iti panagpasindayag. Panagpasindayag ket dayjay buwakaw, no Tagalog ket mayabang. So, iti daytoy nga arabii, ket daytoy sao ti Apo ditoy, nga naibasa iti nagtatengan tayo, ket may nga balaag, may nga warning ni Apo Dios daytoy. Gaputa, dagitoy nga mensahe ti Apo ket maliplipatanen, unay nga maarami den, daytoy, kakabsat, nga sao ni Apo Dios. Itatay ti daytoy nga rabii. Aglalo itata nga panawen ti pandemic, ti adado nga mga egtayo iti inaldawaldaw, pandemic, COVID-19, negative, positive. Dagijay ti inaldawaldaw, nga mga egtayo iti inaldawaldaw. Face mask, dagijay, wash your hand. Nakadado, dagiti maulit-ulit, nga mga egtayo iti inaldawaldaw. Ngam daytoy na ibasa itata nga rabii iti nagtutengan tayo. Daytoyan ti mapukpukawen nga sao ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Iso nga maysa daytoy nga wake up call, maysa apanang riing ni Apo Dios kada tayo. Daytoy nga paspasamak ita kadagituyen nga alaldaw. Gaputa maliplipatan tayon. Daytoy nga sao ni Apo Dios itata kakabsat. Iso nga tisalay-sayag kada kayo ket panagplano iti masakbayan. Plan ahead. So kunana ditoy, we should plan and think about the future. Planning before we act ken dadumapay. When masapul met ket di nga ti tao ket agplano, agpanunot, iti masakbayan, iso nga sakbay nga adda ti aramidan tayo, masapul nga planwen tayo, tapno iti kasta, maramid tayo nga nasayaat. Han nga dakes daytoy, kakabsat, panagplano para iti masakbayan. Kang runaan na, nga ti panagplano tayo, iti na espirituan nga panagbiag tayo. Ngam dahil ti panagplano iti biyag nga na espirituan, awanen, mapukpukawen. Han unayan nga mapanunot iti tao dayto yan, panagplano na nga na espirituan, iti biyag na iti masakbayan, kakabsat. Iso nga, pagdaaran na tayo ti sao ni Apo Dios itata, iti dayto nga rabii. Iso nga ti sao ni Apo Dios, pagdaaran na tayo. Dagiti maudi, nga bersikulo iti kapitulo 4, saritain na ti saon nga sao ditoy, no ipalubos ti Apo. Daytoy no ipalubos ti Apo, if God's will. Daytoy kat awanen, mapukpukawen daytoy, nga sao, kakabsat, no ipalubos ti Apo. Basta no nakapanunot kan, aramiden mon, no adati planwem, aramidem latan nga siksika. Awanen, ti sabali pa nga mapanunot mo, agsipot ta, maibagam, makayam daytoy, nga awanen ni Apo Dios nga tumulong. Iso nga, intun ti maysa nga mamati, ket awanen na, ikaten na daytoy sao, nga ipalubos ti Apo, iso daytoy ti banag nga adadakkel, ibunga na. No daduma, iso daytoy ti pagtaudan ti pannakariribok. No kumanegosyo, iso daytoy ti pagtaudan iti pannakabankrupt. Gaputa, ngamin awanan dayjay sao nga no ipalubos ni Apo Dios. No ipalubos iti Apo. Apay, gaputa agbalin nga self-sufficiency ti taon. Planning without God. Agplanon nga awanan ni Apo Dios. Kitain nyo, agub obserbar tayo. Kada kita aglawlaw tayo,
kadagiti tao itata nga panawen kakabsat. Awanen ti panagplano da nga awanen ni Apo Dios no agplano da kadagiti panagbiag da. Kada kadi kadakwada dayjay kabailan da nga ramiden gaputa napintas ti trabaho da, gaputa nangato ti adal da, gaputa adda ti kwartada, gaputa adda ti salikwada, awanan ti panangibibiyang da ken ni Apo Dios. Isudalatan iti agplano, awanan da sao no ipalobos ni Apo Dios. No ipalobos ni Apo Dios. Isu nga nalaka nga ramiden nga kasasaad iti panagbiag na. Gaputa na pigsa, gaputa adda ti pagsapulan na anatalged. Ket ti talged na ket dayjay pagtrabahuan na. Kakabsat. Isu nga dagitoy ket nalaka nga ramiden. Dagitoy kunak manen itatta. Nga itatta no kapigpigsaan tayo, nasalunat tayo, ngam di tayo met ammo no anya ti biag tayo. Ento no bigat wenno ti sumaganad nga aldaw. Adda ti katrabahuak nga Pilipino nangalat ilugan na sagbay nga COVID-19 ija Pilipinas agbayad ti 25,000 sa iti monthly na nako idi nag COVID-19 apo iparparang na dayjay lugan na napintas di lugan na inala na grandia di impagpakitan na nga lugan na nga ban nyangay idi nag COVID-19 ay na maladladingitan ko na pangalak nga tat pagbayad ko itata idnalad yalugan na awan ti panagbayad na. So magita yu kakabsat agplano ti tao no daduma no ipalubos ti Apo. Isu nga masapol nga no agplano tayo dawaten tayo ti pamalubos ni Apo Dios. Dawaten tayo ti pamalubos ni Apo Dios. Ngamin ti tao ibaga na ditoy nga na napasindayag mayabang nga kunada iti Tagalog. Gaputa ti ammo ti tao ket makontrol na ti biag na, makontrol na ti masakbayan na. Ngem ti tao saan na makontrol, saan na matengel. Dagiti masakbayan tayo no anya tayo into no bigat wenno into no maminsan ngaldaw wenno into tawen nga umay. Pagkapsat. So nga ditoy may kadwa Korinto kapitulo 10 chapter 10 verse 12 kunana si asino man nga mangipagarop amang ipagarop natalged ti panagtakder na agannad kuma amangan numatnag. So nga hantayo nga ibagbaga nga natalged tayo itatangal daw. Kapsat. Isu nga kunana ditoy nga balaga na tayo ti sao ni Apo Dios. Nga si asino man amang ipagarop anatalged iti panagtakder na agannad kuma amangan numatnag. Isu nga ti kinasirib kilubong tayo kakabsat kunana the wisdom of the world says trust in yourself. Nakita yo ti kinasirib ti panakaam mo kilubong itatakit ti bagana agtalek kay ti bagim. Ngem ti Biblia ibagana nga agtalek tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Anya nga rod iti pilyan tayo itatta. Anya nga rod kisangwen tayo nga pilyan itatta iti tayo nga rabii. Agtalek tayo ti bagi tayo wenno agtalek tayo ken ni Apo Dios. Ngem ti Biblia na taltalged ti panangibagana kada tayo kakabsat no agtalek tayo ken ni Apo Dios. San tayo nga agtalek iti bukod tayo nga bagi. Nakalado dagiti tattao itatta nga agtalek da iti bukod da bagi. Kayak da ita, maramit ko da ita. Kasjay ti tao itatta kakabsat iti lubong tayo
nga pagbibiyagan tayo. So nga, sa bali pa iti kuna na, the world says, believe in yourself. Mamati ka iti bagim. Ngam ti Biblia ibaga namet, believes. The Bible says, believe in God. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, ti lubong kabsat ibaga na, diktara na tayo, nga mamati tayo, iti bagi tayo. Ngam, ti lubong kabsat, ululbudan na tayo. Ululbudan na tayo ti lubong. Iti panang ibagbagata, panang ibagbagana nga, agtalek tayo, kadag iti bagbagi tayo. Mamati tayo, iti bagi tayo. When mamati ka, iti bagim, iti dejek kabailam. Yan, ang mga lakad din ito nabigat, di panagtalek mo, di bagim. Kakapsat. Get, agsakit ka, when nuhan na ka ikanti apo, ti gundaway mo, nga, mangaramid, gaputa, mamati ka launay, iti dayta, bukod mo, nga bagim. Ngayon po na ti Biblia, mamati ka kanya po Diyos. Sa bali pa iti ibaga ti lubong. The world says, you are wonderful. Wow. You are wonderful. Ibaga ti lubong, nakakaskas daw ka, you are amazed. Kung ti lubong, kahanga-hanga ka, sister, brother, kung ti lubong. The Bible says, you are a sinner, and unless you repent, you will perish. So nga, kakabsat, hantayo nga, dengdenggan, tilubong, no anyat ibagana kada tayo. Hantayo nga mamatmati, tilubong. Ululbudan na tayo laeng, ang angawen na tayo laeng. Kaya't nulad duma, dahil panangangaw na kada tayo. Mamati tayo natin, agpaisun sa, kayaksan, nalaingaksa, kabailaksa. Dahil tanti umay, ngem, dahitoy, tibalaag, iti sao, ni Apo Diyos kada tayo. Ayayaten nagkakapsat. Aso nga masapul nga, di adadda kumanga denggen tayo no agsao, ti Biblia. No anya iti baga, iti sao ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iti tunggal banag nga adda ti aramiden, adda iti bunga na, asan anasayaat. Anya ti saan anasayaat, saan tayo amay ayo ni Apo Diyos, kakabsat. Ti pakayatan ni Apo Diyos ket agapu manipud iti puso ti Diyos. Ti pagayatan ni Apo Diyos ket agapu iti puso ni Apo Diyos. Ket kayat na ngamin nga mapadasan tayo daydi ayat na. Kayat na ngamin aba eksperyensya tayo daydi ayat ni Apo Diyos kadang iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So iti dayto yung rabi, ti sao ti Apo, the scripture is warning us not to plan without God. The scripture is warning us not to plan without God. Hantay ko mga plano laeng, kakabsat, kadag iti bukod tayo, napagayatan, rikna, kadag iti panagbiag tayo. Ngembayan tayo, nga adda kuman ni Apo Diyos, nga kadwa tayo, nga mangsango, kadag iti planwen tayo, iti naldawaldaw. Madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Dahil iti apakdaar, ti tao kabsat kat agplano iti biyag na. Gapu ijay bukod na laing apagayatan. Gapu ijay laing bukod na apagayatan. Kanda ijay tarig gagay na amang kontrol. Iti masakbayan na. Ti ammo ti tao itatakit makontrol na iti masakbayan. Kasta ti pagarup iti tao kadagituyan nga alaldaw. Kakabsat. Iso nga saritain na ti arami ken plano ti tao ket rukoden na, bilangin na, dagiti magunod na, maalada, wenno magungunada. Kitain tayo kati kapsat. Ti tao, ti plano na, rukoden na, bilangin na, dagiti magunod na, dagiti maalada, ken magungunada. Kas lang ay dayjay kwa, dayjay agpaukop iti itlog, agpaukop iti sangapulong nga itlog. Bilbilangin nan sangapulong nga piyak daytoy. Dinamet amugayam nga 5 dayjay maibong ket 5 met dayjay piyak. So nga makita tayo ti tao kabsat. So nga daytoy ti ipagdaar na kada tayo iti daytoy nga rabii.
Dahito nga tao, rokrogodenan, bilbilangenan, no anya, dayay magunod na, dayay maala na ken, dayay magunguna na. Verse 14. Iti teksto tayo, verse 14. Iti Santiago, Kapitulo 4, versikulo 13. Kunana, ita, dengendak, da kayong agkuna, ita, wenno inton bigat. Agbiyahe kami to, iti may sa syudad. Agnaed kami to sa diyay. Ti makatawen, agnegosyo kami to, ket adunto ti maganan siyami. O, magita yon? Dagitoyen, kastoy ti tao itatan. Kastoyan iti tao itatan. Dahito iti tartarigagayan. Dahito yan tayo kunag itatayan nga rukrukudendan, bilbilangendan, no manot magunod da, no manot maala da, no manot maganansyada, no manot maurnong da. Kastoy ti panpanunot iti tao itatan. Kakabsat. Kastoy ti panpanunot iti tao itatan. In plano na iti aldaw, dahil kitaan tayo, dahil verse 40, dahil verse 13, dahil may isang tao. In plano na, iti aldaw, ti panagbiyahe na. In plano na, iti aldaw, ti panagbiyahe na. Mapanak ijay Amerika. Kuna na dahil tao. In plano na, ti aldaw, itata, wenno into no bigat. In plano na, ti mapanak ijay San Francisco. Mapanak iya San Francisco. May isang syudad dayto nga syudad nga narangay sentro ti negosyo kuna dayto tao. So nga implano nan no manungatawen na iti panagyan na ijay makatawen nak lang ijay kuna dayto tao ket agtrabaho ak ijay agbalinak nga manager ti hotel kuna na daytoy idatan no makaornongak idata iti kwarta, agnegosyo ak iti Pilipinas, ni nanang ko, ni ading ko, ag buy and sell. Kunana. Ket, daytoy nga tao, ekspektaren nan no, manot maganansyanan, bilbilangin nan no, iti makabulan, makaganansya siguro meten ti 40,000, 50,000 ti makabulan. No, ipatulod ko daytoy sweldok ti makabulan itata, iti Pilipinas. Kunana. So, bilbilangin nan no, ti kaado ti maganansyana. Dahito yung tao. So nga, magita yo ti panunot iti tao itata. So nga, kastoy ti tao itata nga panawen. Agplano laeng, jay bukod na. Agplano na niya ti magunod na. Agplano no, anya ti maala na. Kakabsat. So nga, kunana ditoy, nga agnegosyo kami tukot adunto ti maganansyami. Adunto ti maganansyami. Iraman da ti agbiag tapnon iturong da asapulan da yetarigagay da. Tapnon iturayan dan ni Apo Dios. Wenno linabsan da pa yan ni Apo Dios. Linabsan iturayan da ti Apo. Sanlaing iturayan da ti Apo. Linabsan da pa yan ni Apo Dios. Gaputa amuda ngad adu da jay maganansyada at adu da jay maalada ngem da jay ited kuma ni Apo Dios kadakwada. Eso nga makita yo ayat ti tao nagtarigagay iti tao ngagplano kapsat nagtarigagay ngagplano iti tao. Eso nga kunana dito, it is not wrong to plan for the future. Hamet ket di nga basol hamet ket di nga dakes iti agplano iti masakbayan kapsat. Bayat iti kadda tayo ditoy daga agtrabaho tayo met ket di taimbaga ni Apo Dios nga ti tao ket agtrabaho kakabsat agtrabaho iti tao ngem dahil ti tao ditoy ken kadagitoy nga laldaw agplano da nga awan ni Apo Dios kadakwada agbilang da nga awan ni Apo Dios kadakwada agnamnama da nga awan ni Apo Dios kadakwada kakabsat. So nga ditoy Genesis Kapitulo 3, versikulo 19, kunana, masapul nga aglinget ka kat agtrabaho ka ni tinadaksen. Tapnon adda bunga ti daga aging gana nga agsubli ka iti daga anakaparsuaam. Nabukel ka iti tapok kat agsubli kan tumetlaeng iti tapok. So, dahito iti pagtungpalan metlaeng iti tao kapsat. Ngem dahito plano ni Apo Dios ditoy, ti tao kat agtrabaho.
tapnon adda ti kanen na abunga dayjay pagtrabahuan na kabsat. Kastamed dito may ikadwa nga Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 10 kunana, bayat ti kadami iti denayo ibagbagamin iti kada kayo ti saan nga agtrabaho saan pagpakanen. So nga ti tao masapul nga agtrabaho, masapul nga agtrabaho. Ti tao nga saan nga agtrabaho nga pagpakanen kuna ti paset kinasantuan nga surat kakabsat ngem nakadumit ti sadot. Nakadalot sadot mangnamnama dalatan daytoy maitited kadakwada. Mangnamnama dalatan dagiti maited kadakwada. Ngem amuyo kadi ti basol ket umay. Ti basol ket umay. Ento no agplano tayo nga saan tayo nga bigbigen ni Apo Dios. Kapsat. The sin comes in when we plan apart from acknowledging God and His guidance, help, and care for our life. Sumrek ti basol. Dahito yan ti gundawayan. Iti diablo. Weno ti basol nga sumrek iti tao. Dahito iti gundaway nga ti basol kat gundawayan nan ti tao. Gapo kaminan iti tao kat agplanon nga awanan ni Apo Dios. Kadag iti biyagda. Handan nga iramramanen ni Apo Dios. Kunak manen agplano da nga bukod da kabelan. Agplano da nga kabelan da amin dagitoy. Mapaad da amin dagitoy kadakwada. Kakabsat. Isu ka ditoy nga sumrek iti kabusor kadag iti bibiyagda. Isu nga ditoy verse 14. Kunana ditoy verse 14 iti Santiago chapter 4 verse 14. Kunana, dayo ammo no anyan to ti panagbiagyo into no bigat. Ngamin mayarig kay iti angep ngagpukaw. Kalpasan iti ang pagdarikmat apanag parang na. So, makita tayo ditoy. Laglagipen tayo ditoy nga ti tao kat saan akas la Dios. Ni Apo Dios ammo na dagiti amin nabanbanag. Ngem ti tao saan na ammo dagiti so amin nabanbanag. Ngem ti tao itatan haanen. Ammo na aminen. Ammo na aminen. Kasla ammunan no anyat maaramid ken kuana into no bigat. Kasla ammunan no anya ti magungunana ken magunod na, anya ti maala na into no tawen nga umay, wenno bulan nga umay. Ay ayaten nakabsat. Apay ti tao agaramid ket agplano iti bukod na laeng. San na nga ibibiyang ni Apo Dios? San na nga ibibiyang iti Apo no agplano? Gaputa ibaga namet kami akaya na ngaramiden agtalek iti bukod na nga magi. Kabsat isu nga Santiago kunana sanyo nga mo no anya ti mapasamak inton bigat. Sanyo nga mo no anya ti mapasamak inton bigat. Gaputa ibagana ka dito kada tayo ditoy nga ti biag ket kaslamay sa nga alibungabong, kaslamay sa nga angep, kaslamay sa nga asok iti biag iti panangibagan ni Santiago ditoy ay ayaten nakakabsat. Isu nga ti masapol ti tao kat agpakumbaba kuma iti sangwanan ni Apo Dios kat agtulnog kuma no anya dayjay pagayatan ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Daytoy kuma ti masursuro tayo. Daytoy kuma ti maadda kadagiti biyag tayo kabsat agpakumbaba tayo ken kuana ket paidalan tayo no anya dayjay pagayatan na ket tungpalan tayo no anya dayjay bagan ni Apo Dios kadagiti biyag tayo. Amoyo kadi nga dagiti panpanunot tayo ket nalimitaran dagiti panpanunot tayo ket kunak manen saan tayo akas la Dios nga makaammo kadagiti su amin nga banbanag kitain tayo ti pangarig may papan dagiti baknang kakabsat diti Lucas kapitulo 12 bersikulo 15 patingga ti bersikulo 21 kunana ditoy kitain tayo dito may isang baknang intuloy na kinuna na kadakwada amin. Kitain nyo, ket agannad kayo, iti amin akita ti kinaagom. Amin akita ti kinaagom. Dati puddo abiyag ti tao, saan aba ibatay, iti sanikwa, uray no kasano, ti kinabaknang na. Isu nga,
Makita tayo dito yung verse 15 kabsat. Naganad kayo kadagiti kita ti kinaagom. Naganad kayo kadagiti kita iti kinaagom. Hanla dahil kinaagom kabsat ket san lang nga agagom ti kwarta, san lang nga agagom iti daga. No dadto mauray pa iti kwarta. Iti tao ket kayat na amin, madaamin kan kuanahan nga mapmapnek. No kuma ti masweldo na itata nga iti may sangal daw ket 200 ti may sangal daw. Ti kayat na into no bigat 500. Into no minsan ngal daw ti kayat na manen agsapul manen ti sabali nga trabaho sapulan na ket dete mangsweldo kan kuana iti 1,000 ti may sangal daw. $1,000. Wow. Nagdakkel. Isu nga kita nyo ti tao itata. Kapsat. Isu ako tana kitain nyo taganad kayo iti amin akita ti kinaagom. Mula duma ti tao tarigagayan na ti napintas nga adalarod lugan nan. Kaya't namanan dati napimpintas nga lugan nga para kuan nagabuta ni karuba na ni sister na ni brother na nakaalat iti napintas nga lugan. Kunana mga alakmet tinapimpintas nga dayay lugan na. Kitain nyo ti tao itata kabsat. Isu nga kunana aganad kayo. Kadang itoy. Isu nga manager ti pangko ni sister. Kayat kumet iti ag manager iti hotel. Kayat kumet iti ag manager iti may nga dakkel a kumpanya. Kunana, so kitain nyo ti tao itatagabsat. So kunana aganad kayo. Kadag iti amin nakita ti kinaagom. Ket ibagana dito itatipud no abiyag ti tao. Saan ang maibatay iti sanikwa? Saan ang maibatay iti sanikwa? Tipud no abiyag iti tao. Saan ang maibatay iti sanikwa? Kakabsat. Uray no kasanot ti kinabaknang na. Uray no kasanot kinabaknang na. Tipud no nga biyag amadda kumakadag iti biyag tayo ket biyag ngadda ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kabsat. Apan tayo dito verse 16 ken 17. Sinarita na kadakwada daytoy a pangarig. Adda iti baknang anawadwad ti apit na. Kinunanay iti bagina. Adya nga ti aramidek. Awan umanay a pagipenpenak iti apit ko. Oh, makita yo. Dayti nga tao saan nga mapmapnek. Adda tinadakkelan nga kamalig na sa Rosar kunada ijay Lucas, ijay Isabela kamalig kunada dagiti duma bodega kunada. So nga makita tayo daytoy nga tao dito 16 kan 17. Adda baknang anawadwad iti apit na nakitanan. Oh, nagado ti apit ko. Kunana kinunana iti pagina anya nga ti aramidek. Awan umanay apagipenpenak iti apit ko. Makita nan nga adu dagiti maapit na daytoy nga tao. Verse 18 kunana kunana ammukon daytoy ti aramidek raket tu dagiti sarusar ko. Ilocano daytoy sarusar. Taga Ilocos daytoy. Nagsurat daytoy taga Ilocos daytoy sarusar. Kan nga taga Isabela. Di ko may Isabela ket inusar na ko maket kamalig. Bodega kunada kuma. Ngem kunana ditoy ket mangbangon naktu kadagiti dadakkel. Apagipenpenan iti apit ko ket daduma asan ikuak. Nagaramit iti dadakkel nga kamalig. Di Isabela ngamin. Dadakkel pa di kamalig ngem di balayda. Kas iti biyag ijay Isabela lalo na diyan nakalawlawa iti taltalon da nakalawlawa ti bengkag da nalawa nga dakkel nga talaga iti sarusar da wenno pagipenpenanda. Isu makita tayo daytoy nga tao rakraket tu dagiti sarusar ko ket mangbangon akto kadagiti dadakkel a pagipenpenan iti apit ko ken dumapay asan ikwa. Daytoy nga tao ket saan nga mapmapnek. Isu nga kasta ti tao itatta. Ti tao itatta ket saan nga mapmapnek. Ngem no ti tao nga adda ken ni Apo tayo nga Jesus. No ti tao ket addan ken ni Apo Dios. Uray no adda basit ken kuana. Kuntentun ken kuana dayta madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ngem dagiti tao ti lubong handa nga mapmapnek
kadagiti adda kadakwada, ti kayatda adda maala da amin, ti kayatda adda amin kadakwada. Kakabsat, dadto mga tao, aglalo dito'y Amerika, aglalong kabigpigsaan na pailaeng, duwa nga trabaho, talong nga trabaho, duwa nga oras laeng, upat nga oras laeng panaturog na. Kasta tilubong tayo inatta, kakabsat, ngem ti, sao ti Apo, ket pakpakdara na tayon, umayan ti Apo, isung agsasaon ti Apo, ririingan na tayon ni Apo Dios, kadagituyan nga aldaw, tapnon makariing tayo kuma, ket makita tayo kuma, dahil pagayatan ni Apo Dios, kadagitibiyag tayo, ket kunak manen, no anya ti adda kada tayo, mapnek tayo kuman, hantay yung agsapulan, daya adupay. Kakabsat, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Verse 19, ket kunak to iti bagik, naggasat kan bagi. Oh, praise the Lord. Nagtugaw ko man ni Brother Rapel ditoy, kunana ko madibagi, nakikitayan na, dahil apit na. Kunana, naggasat kan Rafael. Wow. Kunak to'y bagi ko na naggasat kan bagi. Ta addaaminan ang masapul mo. Addaaminan ang masapul mo. Adu atawen. Ni? Adu nga tawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Kasta tilubong tayo idatta, kakabsa. Kasta tilubong tayo idatta. Dagiti adu ti kwartana idatta. Allah, pasyar hitoy, pasyar ijay. Napasyar da aminan nga kakapintas nga turista. Dito yung lubong. Yakam mo no handang agbabawi. Tintulay handa makita. Dahil di adat ijay langit. Dahil di handa makita. Yam datayo kaabsat nganak ni Apo Diyos. Manmanupay dahil tinapanan tayo nga lugar. Aglalo kanyak. Manmanupay tinapanak nga lugar. Nga nabipintas nga lugar. Yam dam na maek na uray no sa anak pay nga nakapan ka dahil nga lugar. Dam na maek nga dahil lugar nga uray kanyak anapintas nga lugar. Isuntot pagyanak, madaydayaw tinapatig nga nagan it Apo. Iso nga abakek to dahil jay dat tao nga naparanda amin no saan da nga agbabawi, no saan nga da nga ited, dahil biyag da ni Apo Diyos, abakek to ida, gapot itulong ni Apo Diyos. Mapanak to jay, pagarian na. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So nga ulit pa hanyo ibagbaga kabsat da kayong adda aminen. Hanyo ibagbaga ti kastoy, hanyo tultuladan da ito'y nga tao. Ket kunak to iti bagik, naggasat kan bagita da aminan na masapul mo iti adu atawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Kastoy ti expression ti tao kadagitoy nga aldaw. Kastoy ti pagsasao ti tao kadagitoy nga aldaw. Kakabsa, ulitek kadi. Kastoy ti pagsasao ti tao kadagitoy nga aldaw. Mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Ngem anya ti kunana ditoy, verse 20. Ngem kinuna ti Dios kan kuana, maag. Itamit lang rabii, matay ka. Ket amin dagitoy nga ornong mo. Si asinuntot agtagikwa. Si asinuntot agtagikwa. Kastoy timbaga iti Apo, iti daytoy nga baknang kakabsat, maag, itamit lang rabii, matay ka. Iso nga, kakabsat, iti daytoy nga rabii. Sapay kumata, itad yun, dagiti biyagyo kani Apo Diyos. Sakbay nga maladaw, amangan lagad di. Numalkalipat kayo, amangan lagad di, numakalipat kayo. Ngayon iti daytoy nga rabii, pagpagdaaran na tayo ni Apo Diyos, tapno ni tikastakat, itad tayo kuma, dagiti biyag tayo kantuana, akayat na kasawen, daytoy tao nga baknang, dagitoy nga naurnong na, idinatay, san na anaala dagitoy. San na naala dagitoy nga kinabaknang na, dagitoy nga naurnong na, nga sanikwan na kakapsat, san na nga naala dagitoy, kapot ay baga na met, isao ti Apo kada tayo, nga ti tao kat nayanak, nga sila lamo-lamo,
ngem into numatay, awan tumit lang iti maala na, when no maitugot na, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Verse 21, ket ingibos ni Jesus, kas tanto ti pagbanagan dagiti agurnong iti adu asanikwa. Oh, kakabsat, nga dut sa nikwana, ibaga na dito eh. Kas tanto ti pagbanagan dagiti agurnong iti adu asanikwa, nga agpay kadakwada, ngem napanglawda iti imatang iti Dios. Napanglawda iti imatang ni Apo Dios. Ngem dagiti mamati kan ni Apo Dios, uray no napanglawda, ngem nabaknangda kan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. San tayo man nga nabaknang, awan man ti adu nga sanikwa tayo, awan man ti adu nga kwarta tayo diti lubong. Kakabsat, magyaman tayo, tanabaknang tayo, iti sangwanan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Anya ti ubagan ni Apo Jesus, kakabsat, anya ti magunguna ti tao, numaala na ti suamin na kinabaknang, diti lubong kat mapukaw na met iti kararwana. Anyan tut magungunana, anyan tut maala na awan, mapukaw na ti kararwana. Kakabsat, iso nga, ulitik ka di iti verse 21, kastanto ti pagpanagan dagiti agurnong iti adu nga sanikwa, ngagpay kadakwada, ngem napanglawda, iti imatang ni Apo Dios. Uray no nabaknang dakit kitaen ti lubong, uray no nabakna dakit kitaen, mabigbig da nga tao, bigbigbigan dagiti tao nga adun ti sanikwada, adun ti kwartada, adun ti dagada, adun dagiti napintas dagiti pagsapulanda, ngem iti sangwanan ni Apo Dios ibagana napanglawda iti imatang ni Apo Dios. Napanglawda iti imatang ni Apo Dios. Isu nga kanya ti kunana naggasat kan bagi taadami na masapul mo. Verse 19, verse 20 kunana anya ti sungbat ni Apo Dios dahil yung tao matay maag kunana itang arabii matay ka, itang arabii matay ka. Isu iti daytoy ngarabii patpat gen kakabsat, kitain tayo kuma, agplano tayo kuma iti masakbayan tayo, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. San tayo laeng agplano kadagiti agpatinggalaeng iti daytoy nga biag. Tadagyat planwen tayo ngamin no daduma iti daytoy nga biag. Ket dagiti laeng na indagaan nga bambanag. Laksiden tayo, awanen tayo. Dagiti presensya ni Apo Dios kadagiti biag tayo, indo nagplano tayo, at dati aramidan tayo, kakabsat, kadagiti bibiyag tayo, iso nga kunak kading iti dahit yung arabii, iraman tayo mamet, nga alaen, imbitaran ni Apo Dios, kadagiti biyag tayo, no agplano tayo, no dati aramidan tayo, kat kuna tayo kuma, no agplano tayo, no dati aramidan tayo, no dati papanan tayo, no ipalubos mo, Apo, madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Dios. Isu kitain nyo daytoy kapsat, ti biag nga awanan itinamnama iti Dios ket biag nga nakakaasi. Ti biag nga awanan itinamnama ken ni Apo Dios ket biag nga nakakaasi. Biag nga nakakaasi. Apay ngamin, daytoy tao nga baknang nagbiag nga awan ni Apo Dios ken kuana. Isu nga ulitek manen nakad-adu dagiti tattao itatta. Isu nga agwarwarning pagpagdaran na tayo iti corona virus kapsat ti pandemic. Warwarningan na tayon kadagituyan nga daw. Riringan na tayon. Isu nga dati plano ni Apo Dios no apay nga inaramid na daytoy. Tapnon maka ring tayo kuma. Makita tayo kuma dagitoy no anyat araramiden, no anyat ti mensahe nga ibagbagan ni Apo Dios kadagitoy. Isu nga nakad-adon dagiti mangas kasaba. Kapsat kadagiti online tapnon maibagalaeng ti sao ti Apo. Isu nga saan kayo kung mga agbabawi nga makangeg kadagito nga sao ni Apo Dios no adday ti ibagana kadagito kada kayo ket kunayo kuma nagpintas ket din daytoy nga sao ti Apo nga agpay kanya ket kunayo kuma agbabawi akon isuko kon ti biag ko ken ka Apo itad kon ti biag ko ken ka hanyo ko mga akon kunaen magragsak ka mangan ka uminom ka bagi hanyo ako naen hanyo ko mga kunaen sanyo ko mga ibagbaga daytoy kadagiti biag tayo
ngem kastoy ngamin ti mapaspasamak ken mararami den kadagitoy nga laldaw. Kakabsa, kastoy ngaminan ti mararami den kadagitoy nga laldaw. Ituloy ko to ti mododi. Napinpintas manen dagitoy mododi nga paset. Dahil ti mensahe ti Apo kada tayo intong Domingo. Kakabsa. So nga sapay kuma nga daytoy mensahe ti Apo kada tayo itatta iti daytoy nga rabii. Isu kumat pakariingan tirik na tayo. Isu kumat pan nakakita tayo kadagiti magbagi tayo. Magita tayo kumadagiti magbagi tayo. Kakabsa. Ngamin, di makita yung amin. Dahil kabailan nyo. Dahil adda kada kayo. Anyo ngamin ibibiyang ni Apo Diyos. Dahil tat nakaladladingit. Kadagito yung aladaw. Kamsat, hindi na ito yung arabii. Madasan mamet nga iraman ni Apo Diyos. Itibiyag mo. Nuad na ti planuem. Nuad na ti aramidem. Hambong nga ibagbaga gatangit da ito'y. Aramidek da ito'y. Iba nga yung mamet. Di palubos mo Apo. Ngam no saan nga ipalubos ni Apo Diyos. Hamumet nga ipilpilit. Hambong nga ibagbaga nalalaingak ngam si ka Apo. Hana ka pagbaligyan ni Apo Diyos. Iti aramidem. Nusikat mangituray ka ni Apo Diyos. Nusikat mangisuro ka ni Apo Diyos. Ngam iti dayto yung arabii. Padasem, may baga kini Apo Diyos, Apo, isuro na. Apo, idalan na. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Han ka kumanga pausar, iti kabuso. San ka kumanga pausar, iti diablo. Makitam kumatibiyag mo, itata iti daytoy nga rabii at pakumbaba ka. Kat kunam kumakan ni Apo Diyos Apo. Pakawanin na. Iti dalan na. Iti dayto pagayat na. Madaydayaw tinapatig na nagan na. Nakisarita ak kada kayo ti mensahe. Agplano ka. Iti masakmayan. Ti planuem kumaidata nga rabii masapul aplan wem ti masakbayan medya biyag na na espirituan medya biyag mo kumakat itad mo kaniya Apo Diyos medya biyag mo kuma kalagda kaniya Apo Diyos dandanin iti ay ti Apo dandanin iti ay ni Apo Diyos asidegen iti iyaay ni Apo Jesus apay kadandanin umay ni Apo Jesus tas Espiritu Santo agkunkonbiktar iti puso iti tao agkunkonbiktar kadagiti mangas kasama kadagiti ngaldang na ti ibagada panagbabawi ti ibagada asidegen ti ay ti Apo madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo dawadag kadingag takder tayo pagkararat ko yung tiyo ito. Lord, iti da ito yung arabii. Nagsao ka kada kami. Amami nga nasunto. Inbagam kada kami, Apo Diyos, kada iti saon. May katen mi kuma, Apo. Kada iti biyag mi. Dagiti kinapalangguan. Ikatan mi kumaapo Diyos. Dagiti kinatagsip. Kadagiti pagbagimi kan biyag mi. Mamami ngay langit. Apo pakawaden na kami. Tapnon sikat mangituray kada kami Apo kadagiti panagbiag mi. Tulungan na kami kadi Apo Diyos. Tapnon iti dayto garabii Lord sukimatem kadi dagiti puso mi tanta garabii Lord Apo dayto saom
di Santiago, Kapitulo 4, versikulo 13, at patingga ti versikulo 17. Sa daytoy nga mangbalaag kada kami, Apo. Tapnon, dagiti panagplano mi kuma, Lord, kat sika kumat, adda, Apo. Kadagiti yaman nga planwen mi, kadagiti yaman nga rambidan mi, O Diyos. Sika ti kasampulan mi, Apo. Sika ti maadda kadagiti biyag mi. Bendisyon ang dagiti kakabsat na nagdengeg kada kami. Apo, itat tagarabi. Saan ko nga muno kasanot panagsaad ti saom kadagiti puso da, Lord. Kamdawatag kadi nga ipakaawat mo kadi ti saom kadakwada, Apo Diyos. Tapno ni ti kastakat mabigbig da kumadagiti pagkurkurangan na ken ka. Nung nagplano ka nga awan ka kadagiti biyag da, Apo Diyos. Agbabawi da kuma, agpakawan da kumaken ka. Tapno ni ti kasta, Lord. Iraman da kakuma, imbitaran da kakuma, Apo. Nga sikat ti kadwada nga agplanon kadagiti pasakbayan da, agplanon kadagiti panagbiag da, amami nga nasantuan. Saan da kumaapo Diyos nga agplano kadagiti bukod dalay nga bagi, nga kabaylan da, nga laen, maala da, magunod da, bilangan da, dagiti maala da, dagiti magunod da, Apo Diyos. Ngam, Lord, iti da ito yung garabi, agsao ka kada kami, itata. Luan niya kumanagyaadda kada kami. Mapnik kami kumana, Apo Diyos. Lord, saan kami nga nabaknang? Awan ti adu nga sa nikwami, awan ti pagpanakkel mi dito lubong. Nga magyaman kami ta ibagam, Lord. Nga uray no awanan kami. Nabaknang kami kagka, Lord. Madaydayaw ta napatag ka na agam mo. Agyaman kami, Apo Diyos. Agyaman kami. Agyaman kami, Apo. Agyaman kami. Isungay ti da ito'y garabi, Apo. Agsaw kakada kami. At kunam, kumakada kami, anak ko. Urawan ti sarikwam. Urawan ti kinabak ng mo. Nabaknang ka. Inisang wanat. Madaydayaw ta na patingganagan mo. Madaydayaw ta na patingganagan mo, Apo Diyos. Ti kinabaknan, ti sanikwa. Saan nga isot pagsukata, Apo Diyos? Saan nga isot kita, Apo Diyos? Ngam ti kita, kanda ti kinabaknan, ti saom, kada kami. Ti kinabaknan, Apo Diyos, na spiritum, nganda kada kami. Ti kinabaknan, nga kitkitaim kada kami. Di di presensyam, nganda kada kami, Apo. Manaydayaw ta na patingganagan mo, Diyos. Manaydayaw ka. Isungay ti tayo ito'y grabe, O Diyos. Dawatan mi. Punuan na kami na spiritum. Dawatan mi, Apo Diyos. Ngat agtalinaid kami kuma. Kadagiti tinga, dagiti pagayatam. Agtalinaid kami kuma, Apo Diyos. Kadagiti planom, kadagiti biyag mi. Manaydayaw ta na patingganagan mo. Patibkaran na kami. Pabilgan na kami. Punuan na kami, Apo Diyos. Ita spiritum, kadagiti biyag mi, Apo. Lord, anda kami, kadagiti maudodin, kalaldaw. Tulugan na kami, Apo Diyos, kamang isagana, kadagiti magpagimi. Uray kampay, kadagiti biyag mi, Apo Diyos. Madaydayaw, dahi ta na patingganagan mo, Apo, madaydayaw ka. Uray pa'y kadagiti paset, dagiti pamilyami, amami kailangitan, Apo. Sanda ko mga agpanuray, sanda ko mga agpanakkel, tiyadda kadakwada, Apo. Tiadal da, ti pagsapulan da, wenon niya pa'y tiyadda kadakwada. San ko mga isot pagpanakkel da, Lord. Dagito'y mapukaw da, madadael da amin, dagito'y, Apo Diyos. Sapay kumaapo. Kadagiti paset, dagiti pamilya nga representaran isang tunggal may sa kada kami. Isoko da ko matibiyag da ken ka, Lord. Itad da ko matibiyag da ken ka, Apo. No agplano da kumamet, O Diyos. Kadwada ka nga mangiplanot kadagiti masakbayan da. Kadwada ka nga adda ka nakakwada. Madaydayaw ta na pateg, ganagan mo, O Diyos. Madaydayaw ka. Uray pa ita iglesia mi, Apo Diyos. Sikat kasapulan mi, Apo.
nga mga plano, Apo Diyos, na ito'y siyap-siyap, madaydayaw tinapateng kanagan mo. Sika, Apo Diyos, ti mangidalan ka na kami. Sikat mangiturong ka na kami. Sikat mangtad ti panagbalay ka na kami. Lord, saan mo agit kitain, dagiti kinabasit, dagiti bilang mi. Ngam tigit kitay, Apo Diyos, dadya presensyam nga ka na kami. Dadya presensyam nga gargaraw, tinagtitenggan mi. Agyaman kami, Apo, agyaman kami, agyaman kami. At daga ka na kami agad kanayo na po Diyos, ngaggargaraw ka na ni Swami na programa ti siyap-siyap, Apo Diyos. Manaydayaw tanapatig ganagan mo, Apo Diyos, manaydayaw ka. Agyaman kami, Apo Diyos, agyaman kami, Apo, agyaman kami. Oh, nakakaskas daw ka nga Diyos mi, Apo. Nakakaskas daw ka, nakakaskas daw. Agyaman kami, Diyos, agyaman kami. Agyaman kami, Lord, awan ti pagpanakkel mi. Awan ti pagpanakkel mi, awan ti pagpanakkel mi. Kada kami, Apo Jesus. Ti pagpanakkel mi, Holy Spirit. Nadya presensyam, aggargaraw, agkonbiktar ka na kami. Agyaman kami, uamang nailangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manaytayaw ka, manaytayaw. Hallelujah, hallelujah. Tuloy mo, Apo Diyos. Tuloy mo, Apo. Tiagsao ka na kami, tuloy mo, Diyos. Timantad ka ng timansay ka ng titiyak. Lord, i-commit me, itag-ay me, ka, Apo Diyos. Sa iglesia, ti siyap-siyap na. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord, hallelujah. Glory to God, glory to God, Lord. Thank you, Lord, thank you. Lord, kung sa aming kadayaw, kung Apo sa aming kapangkait at pagkakila sa karapin. Si kalahing Apo Diyos, itirumbeng Apo, mamayday-dayaw kan may pagkapo. Ang may kapitinagan na Jesus na pumi, dawatan niya ang ito. Amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Nakararag tayo, pantayon, nagijay offering, seed faith tayo.